Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Fran- Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Bogi ni vude na bogi edai. Taki mada vakasisinai. Sa balavu dina eda sega ni veirai. Sua cake mai lewa daru siba. Musuka sobu yavi na wani siwa. Soqo ga ni marau. Na ivakatagi ni curu miau. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. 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 Tu cake mada mai tuisi. Lave na liga daru danisi. Kua tale ni ko kauwai nomu siga ni sucu edai, edai toso mai noqu lewa. Mai tukuna vei au nomu leqa. Masa ati dina lenana. Amu sa dege daru mai meke au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. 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 Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. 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 Sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, isa lai karua, kila na cava? Bau nanumi au, e. O ratou na gonevuli era vakarautaki tiko mai Lautoka ya. Lautoka Teachers College, se sa Fiji National University tiko beka na gauna oqo. Ia, totoka na veisere mamakawa, e. Na dou mai rogoca tu vakavuvale na Radio Bula Duavata oqo, karua tu ni wasewase na dou veitokani. Sivi toka vei keda na 6 ena 9 na miniti. Otioti ni aua na dou veitomani ena Radio Bula Duavata, dua tu ga na kerekere, dua tu ga na like, qai wasea tu yani na nodatou veitokani, ka kena ilutua tu, rogoca vinaka oqo. 100 na dola na ilavo ni Mereke e rawa ni na nomu. Kevaka o vola ga mai vei au, kena levu, kena vinaka, na vanua ni vakarorogo tiko mai kina. Keri Vibe, Ukiah, California. Ia, biu sara na cai taciqu ena kato vakarautaki. Rusiate Dumaru, Kaloa Street, Kinoya. A sa biu sara na cai taciqu oqo ena kato vakarautaki. Ke babali 100 na dola ni Mereke, ia sa cava? 200 vakacaca toka na dola na ilavo ni Viti. Na Viniana Nanovo, 79 Velau Drive mai Kinoya. Me vaka toka ya, e? Pasepa Wainiqolo, Terra Linda, California. Vaka sara toka ga mai ya. Vola toka ga mai vakavinaka, qai biuta tu mai na nodatou vatavata tou live sara toka ga kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka tale vei Mala Lagavesi, vinaka na sema tiko mai na ikarua ni wasewase na nodatou veitokani mai Penrith. Vakatalega kina vei iratou na nomudou itokani, dou veisemati tu mai na veiyakavi taucoko sara. Bula vinaka J Sili, sere me nanumi kina o turaga kavetani mai Sydney, Australia. Malo bula. Isa, e Pele Dua kei na nona vuvale. Vakatalega kina vei Brother Pete Lagilevu e Sydney, ina Vualiku kei Queensland, loloma tu yani Brother J Sili ena yakavi vinaka ni veiqaravi nikua. Sister Pasepa Wainiqolo, bula vinaka. Vakatalega kina vei Mrs Viniana Novo, malo vakadrakai. Vinaka na sema tiko mai Kinoya, mai na 79 Velau Drive. J Sili, Keri Vibe, Rusi Dumaru, kemudou na turaga marama dou sa sema tale tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au na sureti iratou mada na mata ilawalawa nei Big Wheels, Filimone Dekei kei Simeone Rova. Qo na mata ilawalawa na makare, sa mai dua tale katokatoni qo, biuta vata o Big Wheels, Taleitaki Dina. Na noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Miss Aliti Tuidraki mai Sacramento, ni bula vinaka kemuni, vinaka na veitokani. Taleitaki dina noda isoqosoqo, cauravou taucoko era osooso, era dui kaikai, era lewena mai. Tolu na yasana, Kua sa na sega kina niu qai tirovi au. Mo voleka au gadreva, niu toqu mo kila. Lutu ni yakavi dau ciri au na noda veinanuma. Na cegu tu na veika bula ia au lomaqa voli ga. Vakatataro voli kina me baleta veika daru bucina. Ni waicala se vurume me tu na nomu dina. Ko iloilo ni yaloqu mai lomasenikau. Nomu yawa sa na sega kina niu qai tirovi au. Mo voleka au gadreva, niu toqu mo kila. Vakaloloma tu na cicila i bati ni serequ. Ni yali bula tu o koya me vakatawa. Na nomu reki au voroki, niu yabe duadua e buto oqo. Moce ka lomani, bau rogoca noqu tagilo. Ko iloilo ni yaloqu mai lomasenikau. Nomu yali sega. Nomu yawa sa na sega kina niu qai tirovi au. Mo voleka au gadreva, niu toqu mo kila. Mo voleka au gadreva, niu toqu mo kila. Mo voleka au gadreva, niu toqu mo kila. Mo voleka au gadreva. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Ia calata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510 674 5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. It's the West Fiji. Talei ni veisusu me bau sereka, e vuloni na loloma me noqu duabau. Liga ni veiqaravi, solisoli na ilagi, na liga da loloma me tinaqu duabau. Sa i asena bula na ureure, na imasimasi vuna lei tailevu. Ko vasu ki na mara, koro ko Tubalevu. Na vanua ni lasa, na vanua ni sautu. Ko na makoroni e vu ni yaloqu. Na lotu na oca meu mai bula neitu. Yabaki mo tadubula. Vula i werewere, 25 ni kena siga. O tubu drokadroka, e dela i vuravura. Sere ya Waimaro, vanua ni nomu dodomo dina. Rua bulu waliga, le na makububu. Sa i Dimitri vata kei Esmeralda. Yaloyalo vinaka, dau kemu idivi, dau vosavosa lasa ena mata mamada. Ko na dakaroni e vu ni yaloqu. Na lotu na oca meu mai bula neitu. sega ni dabe. Nei cei, nei cei, na ukalele nei cei le. I na boto e rau lele, i na boto e rau lele, i na boto o Eliki o Savo e rau. I na boto, i na boto e rau lele, i na boto e. E cabe cabe legaua, cabe cabe legaua, cabe cabe Saula tu o Seva mai ma. E cabe cabe, e cabe cabe legaua, cabe cabe le. Na lequ taro ni yaro, na lequ taro ni yaro, na lequ taro ni e ulu e tabaki nai. Na lequ taro, na lequ taro ni yaro, na lequ taro e. E drodro na savu i Sawaila, e drodro na savu i Sawaila. Na gone yalewa era mala yauyau, na gone yalewa era mala yauyau. Me davu dega ena yalodara, me davu dega ena yalodara. Tinia ga na vude siga mai veika, tinia ga na vude siga mai veika, tinia ga na vude siga mai veika. Au niu ko gole yawa ga. Ko uilecana kece ga. Yabaki daru sa sivita, daru dabe kavuri liga au. Vakalolomani na ga. Nomu gole, sega niu kila, mai na ivola ko biuta, e keri ga au qai kila. Ko sa drotaki au, vei na noqu senikau. Au niu ko gole yawa ga. Ko uilecava kece ga. Yabaki daru sa sivita, daru dau veitauri liga au. Vakalolomani na ga. Nomu isulu yali kece ga, nomu ivola au dolava, na mama qai lutu kina. Noqu dau lomani, ko sa mai biuti au. Au niu ko gole yawa ga. Ko uilecava kece ga. Yabaki daru sa sivita, daru dau veitauri liga au. Vakalolomani na ga. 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 Turaga na itapi ni seniasi vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vo vei keda e 20 na miniti me 7 na kaloko, kila eda marautaka tiko na vakarorogo sere, so na sere makawa, so ka vou, so e vakacirima na noda vakasama, so e vakaciciva tu na yaloda kei na noda vakanananu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Okay, tou lesu mada ena vuku ni veilewai, rogoci tiko mai na mataveilewai levu mai na noda vanua lomani o Viti, au vakaraitaka tiko yani. So e dredrevaka tiko na nona sa karaci ira tiko na dau ni veitaba, dau ni, ia, volavola, se na media mai na noda vanua lomani o Viti, oya na former Prime Minister turaga naita, na Frank Bainimarama. Qarauna de na qai dua e lutu, na qai, oi, le. So na vosa e vakaraitaka tiko, e levu era sa kudruvaka tiko ena gauna oqo. Vaka e tubu tiko na nona dra na turaga oqo. Ia, rau veilewaitaki tiko na gauna oqo kei na wekaqu mai Rukuruku Levu mai Nadroga. na komisina ni ovisa, o Mister Qilio, e? Vata kei Bainimarama, ra, ia, soli tukutuku nikua. Oya na acting commissioner ni ovisa, e? Vakacegu, dua na noqu sinia ubi qo Rusiate Tudravu. Ra vakaraitaka, au wilika vavalagi me rawa ni da taura vakavinaka na kena volai toqo, e. Former acting commissioner of police, Rusiate Tudravu, has told the court in the trial of former PM Bainimarama and suspended the Commissioner of Police, Sitiveni Qilio, that the chair of the National Security Council and Prime Minister at that time had suggested to Tuks to stay away from the investigation into USP. Tudravu says stay away from him means cegu na veivaqaqai. Stop investigation. Tarogi o Tudravu, o cei o Tuks? Qai vakaraitaka o Tudravu, e a o Tuks ya, e a o Qilio. E a o, I mean. He says it is the name used by senior military officers and those close to him, and it is short for Tukai Turaga. Ya na yaca tale ga nei komisina ni ovisa vakacegui tiko na gauna oqo o Qilio. Bainimarama is charged with a count of attempt to pervert the course of justice, while Qilio is charged with the count of abuse of office. It is alleged that Bainimarama, sometime in 2020 as a Prime Minister, directed the police commissioner to stop the investigation into a police complaint in the abuse of the authority of his office, which was an arbitrary act to the rights of the University of the South Pacific, which is the complaint. Io, ya na veika yaco tiko na USP, da kila ni a remove taki o dua na kena iliuliu ena gauna oya. Sa vakacuru tiko kina qo na kena veivaqaqai, trial qo ena qai tomani ena siga ni mataka. Eratou trial mai Viti, tou vakamuria na kena italanoa, keitou toso tu ga vakamalua na nodatou veibologoi tu ena sere kei na veitukutuku tale eso na veiwekani ena Radio Bula Duavata. Bula vinaka D Lady D mai Moraga, dou bula vinaka na itaukei ni Kanji. Vakanuinui vinaka tale ga vei Semi Kasaivuna, Lela Nasovi, Tevita Bolayara, ni bula vinaka. Vakatalega kina vei Vulagi Saula, dua na sere me nanumi kina o Miti kei Jale ena Bayview Heights mai Nabua, dou bula mai Bayview. Vakatalega kina vei Mudrau, drau bula vinaka, sa dede. Mike Sulua, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na matavuvale, vakatalega kina na tabana ni veiqaravi levu ni veiqaravi tiko kina Housing Authority of Fiji mai Valelevu ena yakavi ni veiqaravi nidai. Bula vinaka turaga Semi Kasaivuna, bula vinaka. Na wekaqu Inoke Qarau, na gone Sau, bula vinaka, era na yadra. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na veiwekani taucoko sara mai Melbourne mai Australia. Da tudei tiko ena vuku ni vakabauta kei na veilomani, meda na tamata qaqa sa kina. Loloma saka tale ga yani vei kemuni se Inoke Qarau na yakavi vinaka nikua. Irina Tema, bula vinaka. Dua na gane qo. Bula vinaka Ranjini Talatala, na Ranjini Vakatawa mai Faith. Bula vinaka Inise Qereqere Tabua, na matavuvale na Qereqere Tabua ena yakavi ni veiqaravi nidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei Mere Basu, o Mubula. Bula vinaka, bula vinaka, Tina i Manoa, vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka vei kemuni taucoko sara na veiwekani, Vulagi Saula kei iratou na nomuni matavuvale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, nuitaki ni toka tiko na veitokani ena nomuni sema tale tiko ga mai na veiwekani taucoko sara ena gauna oqo. Vakabibi tiko vei ira na veiwekani era sema tale tiko ga mai Seattle, vakabula tiko na matavuvale nei Father kei Najima, Father Luke kei Najima era na vula. Vakanuinui vinaka tale ga vei turaga Yanu, mai bulagoci keda tiko ena gauna vata oqo na macawa sa oti, turaga Yanu, Josateki Savou kei na nona matavuvale vinaka. Vakanuinui vinaka tale ga vei turaga Yanu, Bola Sorowaqa kei na nomuni matavuvale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Nuitaki ni totoka tiko turaga Yanu, totoka valava vakalolo Nuvalata tiko mai, o kila, vakalolo beka ni Esau mai, e? Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemunu Bola Sorowaqa kei na nomuni matavuvale kei na vanua ni sa dodomo kina mai na yatu Esau balabalavu. Au dau vakavinavinaka ni o ni sa dau vakaraitaka kina tiko ni so na gauna sa viavia yawa vakalailai ko Totoya vata kei Ketaru mai na Natu i Cake. Sa viavia vinaka ga ko ratou wekada mai na yatu Yasawa balabalavu. Qo na Serau kei Mataniselala. Isa, ko na italanoa kei Linda. Isa, na noqu tu voli Veisari, ira na wekaqu era sa cati au, baleta cava, sega bau tu au qu cakacaka, e. Malo bula. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sera, ma kei na lomani, matamu ena tawa guilecavi. Kalougata nomu veiyabaki, loloma levu mai vei Seniasi. Kalougata nomu veiyabaki, loloma levu mai vei Seniasi. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Nodratou na matailolo na Southern Swingers mai Matasawa-levu, Nakasaleka mai Kadavu, na veiliutaki maqosa nei Ben Baliwai. Ena yakavi ni veiqaravi nidai, tou sa sivita na qo na nodatou veiqaravi na Radio Bula Duavata. Sega ni dua na kena leqa ya, baleta tou a tekivu bera toka ena yakavi ni veiqaravi nidai. Dua na ka na noqu vakavinavinakataka na noda veisemati mai na oti toka vale na tolu eda tekivu kina ena yakavi ni veiqaravi nidai. Ia, eda na qai mai sota tale ena yakavi ni mataka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara na veiwekani o ni duavata tiko mai ena Radio Bula Duavata e San Francisco ena yakavi ni veiqaravi nidai. O ni sema tiko mai na noda vanua lomani Viti se na vanua levu Amerika, na vei state taucoko sara. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na vuavuai vinaka tiko na veiqaravi ena vo ni vica na aua ena siga vinaka ni veiqaravi nikua. Noqu sere ni vakamoce, au na vakamoce mada ga ni vei so na wekada era sa qai toboka tiko mai na iotioti ni vica na miniti na nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua. Solo turaga mai muri, vinaka saka vakalevu, qai loma yani vei Suli. Oilei, na weka dau volitaki roti, bulumakau duri, davo beka, ika qaqi, kei na juice kamikamica mai na Gold Town mai Tavua. Solo, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou taucoko sara na sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Turaga Yanu Bola Sarowaqa, au kila ni vakaisaisataki tiko, levu sara na sere. Au kila ni dou lagata tu na gauna nomuni dau laga sere tu mai noda vanua lomani o Viti. Sa vakanuinui vinaka tu yani na matavuvale Sarowaqa mai Seattle ena yakavi vinaka nikua. Nau Wainiqolo Veretayaco, mo bula vinaka, vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Sir Mike Uluiviti, vakatalega kina vei F Lagilagi, Naivalu Tui Papalagi, mai Naroi Moala mai Lau. Sa malo vakalevu sara vakadrakai, malo a sema vakayawa sara tu mai. E mai Naroi Moala mai na yatu Lau. Semi Kasaivuna, vinaka saka vakalevu kemuni, vakatalega kina vei Disoro tale mai Colo, Totoka Santa Rosa, naita, ni bula vinaka. Vinaka na sema tiko mai. Atu na isa Sokomuri. Isa, sa dede. Turaga ni ovisa, vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ia, rairai me datou na qai vakauta taucoko na royalty vei turaga Yanu. Elei, vinaka saka vakalevu na veitokani, na matavuvale Sokomuri. Mami turaga ni ovisa Atu ena yakavi vinaka nikua. Arina Tema, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi nidai. Disoro tale mai Colo, vinaka na sema tiko mai. Ka vakatalega kina vei Malala Gavesi, vinaka na dou sema tu mai na veiyakavi taucoko sara. Vulagi Saula, Epi Koroilailai. Vinaka saka vakalevu. Io, dina, dua na sere makawa tale da vakatagitaka na Sakisaki ni Tobu Karakarawa, nodratou matasere o Bola, ena yakavi ni veiqaravi nidai. Senilaga Kalibiu, marama Yanu, vakanuinui vinaka kei iratou taucoko sara na veiwekani o ni sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Buka Soko Vagone, vakanuinui vinaka, vakatalega kina vei Semi Varani, ni bula vinaka kemuni, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa na mai coki kina icoco ni veiqaravi ni nodatou vatavata, nodatou veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai na Radio Bula Duavata. Daru qai mai sota tale ena yakavi ni siga ni mataka. Me yacova na gauna oya, o yau Peceli Nanovo, nomuni dau ni veiqaravi. Vakanuinui vinaka tale vakadua vei Samu Tilza, mai iratou na qaiqai tiko ina Golana. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni turaga na ita. Au Peceli Nanovo, nomuni dau ni veiqaravi. Ke dau solisoli na uto. Kila na cava? Kua ni dua e nomu. Nomuni taucoko ena yakavi ni veiqaravi ni sa moce. Da na qai mai sota ni mataka. Ke dau solisoli na uto, o na sega ni volavola yani. Ena laki vakaoti wale na noqu gauna. Noqu ivola au tukuna vei iko, niu sega mada niu domona e dua. Ai liu me yacova nikua, me vakataki iko. Na ka wale ga meu tukuna, niu sega mada niu domona e dua. Mai liu me yacova nikua, me vakataki iko. Mo nanuma de vatu e lomu, veigauna na noqu ikatau. Au na dau masulaka tu ga mo bula marau. Veitawasei Sa baleti iko taudua ga. Ko guilecava na noqu dodomo vei iko e veisiga. Cala cava au vakayacora, vu ni nomu vakasuka. E rairai ni ko laki mari iko ena kequ ikarua. Na ka wale ga meu tukuna, niu sega mada ni domona e dua. Mai liu me yacova nikua, me vakataki iko. Mo nanuma deivaki e lomamu, veigauna ni noqu itatau. Ni na dau masulaki ni yaga mo cola marau. Na ka wale ga meu tukuna, niu sega mada niu domona e dua. Mai liu me yacova nikua, me vakataki iko. Mo nanuma deivaki e lomamu, veigauna ni noqu itatau. Ni na dau masulaki ni yaga mo cola marau. Ni na dau masulaki ni